Solchahte bung 1 chang 8, amavang Lhagao Theng nachung uva ahung lhun tengle nanghon thahat nanei dingu ahi. Chule nangho Jerusalem a jong, Judea gamsung sea le Samaria, chule leiset chung gam jousea kolmong geiya kathu hettohsah a napan dingu ahi, ati. Bible thutheng in simdoh nauva athuneipa bonchauva din phatthei eiboh peh u hen lang. Old Testament ahin kut sagi Israel chate hin ana mang jiuvin, hiche kut sagi ho lah a chun tunia Pentecost itiu jong hi khat in apangin ahi. Hijeh chun Israel chaten atahsan dungjuiyin hiche Pentecost ni hi Pathen in Sinai mol chunga Mosi ana koutouva, Dan, Torah ana peh nikho geldohna in ana mang jiuvin ahi. Torah akiti teng ahile Pakai Pathen in Mosi lekhabu nga ana sutsah, ahilou jongle Mosi in lekhabu nga ana sut ho kiseina ahin, hichu Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy, hicho sese hi Pathen in ana peh ahi ti hi Israel chaten hiche Pakai Pathen in apeh nikho melchihna Torah chu amahon Pentecost tia jong hi ana man jiu ahi, tin akiseiyin, chuteng le Pentecost hi Pathen in phatthei aboh uva, lousoh, ahilou jongle honsoh, hitichun nipi laitah a Pakai Pathen phattheiboh achan uva, neh le chah, chuteng le chang a hihen, mim a hihen, ahilou jongle me ho a hihen lang, jat chom chom a Pathen phattheiboh achan nau hi, amahon Pathen angsunga ahin choi jiuva Pathen thangvahna nikho a jong ana man jiu ahi. Hiche Pentecost hi iti phat lai le aman jiu ham iti ahile, kalsuh kut aman u hapta sunga Sabbath ni akichai a pat hapta sagi, 7 weeks, hapta sagi asimdoh uva, hiche hapta sagi alhin teng chule Pentecost tia hi Israel chaten ana man jiu ahi. Hichu Deuteronomy bung 16 in jong muthei um intin, chuteng le Deuteronomy mama bung 23 chang 16 in jong muthei jin aumin ahi. Hia chu Israel chate hin hiche Pentecost kiti hi loupi tah a amahon ana man jiu nikho chu ahi ti hi mudoh thei in aumin ahi. Thulhun Lui laijin Pentecost ana mang jing uvin, New Testament sunga Pakai Jesu vana akaltou masang, aseijui ho le anungjui ho adehset a ama nungjui seijui ho chu akimupi a, thupeh, commandment, ana peh chu Acts bung 1 chang 4 a pat a chang 8 isimdoh u chu Pakai Pathen vana akaltou masanga seijui ho thupeh ahi ana nei a, nanghon Jerusalem nadalhah lou diu ahi. Keia kona Pa thupeh nangho kaseipeh u hi nanghon nachin jing dingu. Hichu nanghon nalungthim uva, ahilou jongle boldoh ding, tohdoh teitei na dinga, nanghon Jerusalem hi nadalhah lou diu ahi tia hi Pakai Pathen in hitia chu aseijui ho thupeh ana neina chu bung 1 chang 4 a pat a chang 8 in simdoh nauva chu mudoh in aumin ahi. Chu kut aman u hapta sunga chu Pakai Jesu Christa hi Calvary Cross a kikhenbeh a thi ahi. Good Friday ni in isei uvin, kalsuh kut aman laitah uva Pakai Jesu Christa hi Calvary Cross a khetbeh teitei ding, tha teitei ding, ahilou jongle ama chu a Pathen akihisah in, ahilou ahijongle thil bolthei akihisah e, tia jat chom chom a amahon pansatna anei uvin. Hiche kalsuh kut lai chun Pakai Jesu Christa ana that uve, ti chu Good Friday lai in asei uvin. Pakai Jesu Christa chu akhetbeh jou uva, alung chu alalhah uva, lhan in avui uvin. Nikho masapen Sunday nikho in, thinan ahen jou talou jeh in, Pakai Jesu Christa chu thina a konin athoudoh tan ahi, ti jong chu Easter Sunday ni jingkah in asei uvin ahi. Jesu Christa athodoh jouvin mun chom mun chom a akilai in 40 days, ni 40, hiti chun mun chom chom in akilai in, 40 days akichai phat in aseijui ho toh akimuto in, hiti chun an ane khom un, an aneh lai tah uva hi Pakai Jesu Christan hiche thupeh hi apeh ahi. Nanghon Jerusalem dalha hih un, Pa thutep keiya kona najah u chu ngah jing un, ijeh inem itile John chun twiya baptize achansah ahin, nangho vang tukal ni phabep jou le Lhagao Thenga baptize nachan dingu ahi, tia Pakai Jesu Christan thupeh khohtah chu ana pen ahi. Hijeh chun John in nangho chu twiya baptize nachansah u ahi, amavang nikho phabep jou tengle, nikho phabep jou tengle kiti hi ni 40 chu Pakai Jesu Christa chom chom in akilai in, ahile seijuite komin jong, chutengle mipi komin jong akilai in, ni phabep jou tengle ati hi 10 days, ni 10 jou teng chule Lhagao Thenga baptize nachan diu ahi, ana tina ahi. Hijeh chun ni 40 toh ni 10 chu in gom a le 50 days, ni 50 alhingin, hiche ni 50 ni chun Pakai Pathen thupeh dungjuiyin, hiti chun tahsan chate ho chunga chun Lhagao Theng natoh thilbol theina chu nasatah in mudoh in ahung um in ahi. Acts bung 2 sung jong chu in sim a le nilhah lam tengle hiche a chu hung pansat diu ahin, hiche sunga chun Lhagao Theng natoh thilbol theina chu mudoh in aum in ahi. Pan thu atep dungjuiyin seijui hon jong angah jing un, Jerusalem, Judea, chutengle Samaria, hicheho jouse a amahon kipana thupha aseiphong diu, ahilou jongle Jesu Christan hiche mun ho jouse a chu kipana thupha naseiphong diu ahi, ti chu suhbulhitna dingin, hiti chun Jerusalem adalha pouvin, Lhagao Theng thah thilbol theina chung uva chuh ding chu angah jing uvin, Jerusalem adalhah lou u toh lhonin, Lhagao Theng thahat chu ahung kibung lhan, amahon thahat, power anei uvin, chutengle Jerusalem, Judea, Samaria, chule leiset kolmong geiya Pakai Jesu Christa thu hettohsah in pan alauvin, Pakai Jesu seijui ho chun, hiti chun Pakai Pathen in thu apeh dungjui cheh chun vannoi leiset muntina hin Pakai Jesu Christa natoh thilbol theina le Pathen ahina chu amahon ana lhangsam leuve ti hi akimun ahi. Tuni hin eiho jouse jong hi pengthah chate, Jesu Christa umte, Jesu Christa nungjuite chu ihiuve ti hi eiho ikitahsan nau chu ahi. Ahile tunin Lhagao Theng natoh thilbol theina hi nangman nahinkhoa ichan geiya experience nanei em? Ahilouva hijongle Lhagao Theng in Jesu Christa kahuhhingpu le kalengpa a kakisan nia pat in Lhagao Theng in kachunga na atoh dan hi hitobang ahi ti hi nangman nasei thei dem? Tunin Jesu Christan hiche Pentecost nikhoa athupeh dungjuiyin seijui ho jouse chun Jerusalem adalha pouvin, Lhagao Theng hunga amahon thahatna ahin nei uva, muntin gamtina vannoi leiset kolmong geiya kipana thupha ahin seiphong theina diuvin, hiti chun Jesu Christa thupeh chu amahon molso teitei na dinga pan alah u hi ingaito ahile, hiche hi Pathen thah thilbol theina hinkhoa kilahdoh ding, ahilou jongle Pathen in angansenau suhbulhit molso dinga amahon pan alah dan u hi mudoh in aumin ahi. Tunin Jesu Christa adingin eihon jong iti lamdola pan ilah thei u ham? Lhagao Theng thilbol theina hi kidang tah ahi. Pengthah chate jouse sunga hin Lhagao Theng cheng ahin, hiche Lhagao Theng chu khatvei achen tengle pot theilou ahi. Nilhah lam tengle in sei diu hintin, bung 2 sunga. Tunin Lhagao Theng in nasunga na atoh ahile na umthim theilou ding ahi. Umthim theilou iti teng ahile mot le menga pena khon ding tina hilouvin, ahilouva hijongle banga kal leu ding tina jong ahipon, ahilouva hijongle i Pathen hou jong asosa um talouva um ding tina jong ahipon. Lhagao Theng in na atoh teng ahile, nahinkho, nanun nakhan, ahilou jongle nakhosah dan, nathusei dan, ahilou jongle nakivon dan, jat chom beh a, mihon Jesu Christa Lhagao nasunga achen, na atoh, ahilou jongle Lhagao Theng in thilbol theina nasatah nangma hinkhoa atoh pa chu mihon ahin mudoh thei diu chu hung hi ahi. Tuni hin kaven kangaito na hile, Phaijang houbung a hin Lhagao Theng in na atoh tahsan chate chunga hin nasatah in alhasam e ti hi kaseidoh nom in ahi. Tunin penthahna in nei uva kipatna tuni chan geiya Lhagao Theng natohna nangma hinkhoa khat jong nahetdoh lou uva ahile, ipi ham ipenthahnau? Pathen Lhagao Theng chu nasunga cheng lou lai ahi. Pathen Lhagao Theng nasunga achen teng, lungphatmosahna ding phat jong napeh nom lou ding ahi. Nangman setna nahin bol teng, Pathen lunglhai louna a hinkho nahin man teng le, o, kasunga Lhagao Theng, Pathen Lhagao hin nom asapon, alhase thei ahin, ahilouva hijongle Pathen Lhagao Theng kasuhnoh thei ahin, ti pa chu geldohna nanei ding ahin, amavang tunin kaven ahile eiho jouse hin leiset hinkho nomtah a man ding, ithi jongle thipi ding, ilhagao hinkho khonunga Jesu Christa koma che ding lhagao pa hi gelkhohna le pohnatna hi inei tapouve ti hi tunin idinmun uva hin kamun ahi. Leiset lama hin hao ding ithao anomin, sum le pai nei ding ithao anomin, koimachan lhagao thilbol theina, ahilou jongle Lhagao Theng nasunga cheng hi phat jouse a, ama lunglhaina hinkho man ding kiti hi koiman ina gel tapouvin ahi. Tunin igel lou laitah uva hi penthahna dihtah nei nahile Lhagao Theng chu nasuh lhaset thei ahin, Lhagao Theng chu nanga kona lhasetna sangtah anei thei ahi, lungphamo thei ahi. Amavang tunin phatecha chan kikhol kit u hitin, Pakai Jesu Christa in seijui ho koma, nanghon Jerusalem nadalhah louhel diu ahi. Lhagao Theng chu ahung kipuh lhah a, Lhagao Theng chu nachan teng uleh nanghon thahatna, power nanei dingu ahi, atin ahi. Tunin mi pengthah khat chu Lhagao Theng asunga achen tengle thahatna anei ding ahi. Thahatna, power hin nei intin, chutengle abol atoh atham jouse chu houbung sung khantouna ding, machalna ding hitahtah, ahilou jongle ama lhagao hinkho, a insung lhagao hinkho khantouna ding le machalna dinga pan ahin lah ding ahi. Tunin Pentecost nikho ahin Pathen thutep tahsan chate ho chunga guilhun nikho ahi. Chutengle Pentecost nikho hi Pakai Jesu Christa amatah in houbung ahin phudoh nikho ahi. Chutengle Pentecost nikho hi tahsan chate jouse a dinga thahatsah lhagao hung kipuhlhah nikho ahi. Hichu ahile tunin eiho jouse a dinga Pathen thutep guilhunna, chutengle houbung khang hung kipatna, chutengle Pathen in tahsan chate, ama nungjui, ama tahsan chate jouse a dinga thahatna lhagao apeh nikho ahin, lhasam thei ihipouvin, ahilou jongle thase thei ihipouvin, hiche thahatsah Lhagao Theng isung uva cheng chun icham lou uva eisol diu ahi. Seijui ho chu ivetna ahile hangsanna anei uvin, ahilouva hijongle amahon hitichun vannoi leiset muntin gamtin a hin kipana thupha asei uvin, kichatna lhagao anei pouvin, Pathen thu lhangsapna ding hin amahon kichat imacha neilou helin, hangtah in Pathen thu asei uvin ahi. Pathen eipeh u lhagao hi meidoina lhagao ahipon, hansanna lhagao ahin, thahatna lhagao ahin, chutengle lungmonna lhagao ahi. Pathen a kona eikipe lhagao hi hansanna lhagao, thahatna lhagao, ahilou jongle tahsan chate a dinga hangsan tah a pan theina lhagao ahi. Tunin kichat theina lhagao nanei ahile Pathen a kon hilou ding ahi. Seijui hon thahatna lhagao anei uvin, ahiloule thahatsah lhagao chun achunga na atong uvin, tahsan tah in amahon hitichun vannoi muntin gamtin in kipana thupha asei uvin, thi chan geiya mihon iti abol vang uvin, Pakai a dingin amahon athoh lhum uvin ahi. Ipi jeh ham? Thahatna lhagao, hansanna lhagao anei jeh u ahi. Hijeh chun nangin Lhagao Theng thilbol theina nasatah nachan nikho chu napengthah nikho ahi. Hiche napengthah nikho a chu Lhagao Theng thilbol theina nachunga alhun ni ahin. Hiche napengthah ni a pat a chu Pathen in spiritual gift, lhagao thilpeh nachunga akoisa ahi. Hiche lhagao thilpeh chu nangman Pathen nin na thupeh dungjuia na manchah hinam? Ahilou va hijongle Pathen thupeh dungjuia mang lou, ahilou jongle tuni chan geiya Lhagao Theng thilpeh ichan lou, hechen lou, muchen lou, helou lai ijat ham khat jong i um nalai diu ahi. Taona toh thon Pakai angsungin ilhan u hitin, i pengthah lai niu i geldoh uva, Lhagao Theng in na atoh pa hi phatecha i geldoh diu hi Pakai mina i kideisah u ahi. Pathen thu in seina uva Pathen in ibonchauva dingin phatthei eiboh peh u hen lang.